Salvete omnes, sumus in foro romano, sumus in colloquio tricesimo secundo, et ut semper quotidie aliud argumentum habemus, et hodie decernimus colloqui de medicina, potius de remedis, non? De remedis quibus utimur plenumque domi, et utrum bene se habeant aut non. Ergo... Primum interrogatum quam sparabimus est solemus ne remedia adhibere rectavia, aut rectavia medicamenta sumere. Ane. Ida, exemplia de ego plenumque nescio pendet omnino a dificultate. Si est nescio pituita, bueno, potius aliquid sic, alicontilum male meavi, sic, et scio remedium quodam bene fungi, bene se habere, dunc plenumque facio illud, et non sumo medicamenta, nisi omnino necesse est. Non? Malo natura con ari. Nescio, si scio bene se habere, facio. Que, nescio, es melius quam recta via sumere medicamenta quae nunca vemos, non è? Quidet elida, tu quoque hoc facis? Ta, ego semper utor et quoque non mihi placet sumere medicamenta, et non est bonum propter salutem. Ergo, ego sumo illa quae vocatur homeopatica, quod sunt flores, et extatat omnia. Illud ego non facius, de, ida. Es prorso sunt remedia qua domi novimus, non? Quid te abi? Quid tu facis? Bene, dicendum est patrem meum esse medicum, ergo domi semper omnia, semper sumus paratiat omnia. Et recordor me puella tam facile videbatur hoc ut eum ides patrem meum comitere ad locutorium et dicere mai grotis quid sumere oporteret. Sed in universum malo non ae grotare. Wow. Bene. Hoc est mihi. Ita malo non ae grotare neque sumere quidquam. Sed magis novi de medicamentis quam de remedis. Ergo quae remedia novimus? Ego novi satis multa. Fortasse aliqua erunt mira, ut pleraque remedias, et aliquando funguntur, vere. Ergo, si aliqua vultis audire. Exempli gratia, si, esque, quoque vamus, bel aliquid faciebamus, et ustionem abuimus, nesque quia oleum ides in pelle fuit aut sic male se habet, tunc bonum est carpere unguentum quo defricamus dentes et ponere supra bulnus et aliquantilum adjuvat, non sanat prosus, sed multum adjuvat. Hoc exemplicatia pater mi narrabit, et es fungitur, mi saltem aliquantilum fungitur, bene habet. Ergo, si aliquando coquitis et hoc fit, iam scitis. Nesque, aliud exemplicatia est, bueno, hoc fortasse multi audiverunt. Si corpus male se habet, et prosus venter male se habet, et nimis, et iterum iterumque vomis, tunc bonum est sumere aliquantilum potionem illam, quam vocamus Coca-Cola. Bueno. Ergo, illud. Sed, exemplicatia, ac ipsa de causa, ego odi illam potionem. Quia, mi non placet plerunque, ides escio multi cotidie et sumere, sed mi non placet. Et postia, et iam si dicis, as, iam, nesque iam non es parva puela, ergo fortasse nunc placet, et non, quia cotiescunque, et iam odor facit ut cogitem me esse me male me avere. Quia si sum si hoc me puela est quia male me habebam. Ergo postea semper cogito de acre. Est aliud, quod plerunque discipulis erit optimum, et est exemplicatia, si nimis studuimus, et prosus posuimus cubita in mensa, et
διουτήσιμε, ναι, φάκητο το πόστια ηλα πάρς κόρπορις δικάμους σιτ δούρα αυτο μάλε σε άβιατ, ναι. Εργο, ετ δόλε τα λικουαντήλουμ συμμόβες πράκια. Εργο, κότ βένε σε άβιατ, αδόκ, εστ υπόνερε Non è che come doc latina di Caturca la mia sentenza non aveva romani. No, no, non poteva avere. Se de este ilut cot nunc temporis vocamos aloe vera e esponimus ponis ilic e ilut cot est intus carte. Ponis in illa parte corporis et multo magibat et facitut dicamus vulnus e ilut melius se aviat. Non è che utrum vobis videatur insanus et mi fungitur. Si vulnus est satis pessimum, bene habet. Quidde te abi? Tu ne visti remedia? Ita, quam non saepissime illis utor, novi quedam. Bene, est unum, quod possum dicere bene fungi, et est cum primum incipio guture laborare, oportet sumere team, sed hoc factum est ex fructus, quod est limon, et postea debemus etiam fundere potionem mexicanam, quae evocatur mezcal, et si vos novistis tequila, bene, est aliquid simile, imo tequila est genus ilius potionis. Et est quaedam regione in Mexico, ubi illa efficiuntur, ex multis fructibus etiam, ergo potest fieri ut sit melitum, ergo habes limonem et habes mezcal cum mele et aqua calida, et hoc est optimum. Imo eri sumsi, quia non bene me habebat, et nunc optime valeo. Et est non iam laboro, et hoc semper facio ante quam sumam medicamenta. Est iam si post duos dies non melius se habet, sumo. Et alia, quae habemus, fortasse domi, aut fortasse quae audivi, est, bene, fortasse auditores noverunt unguentum, quod vocatur vic paporrup, et nos ultimur vere ad omnia, et ana iam mirata est propter hoc, quia olim culex me momordit et possu illam rem supra vulnus, et nescio semper sic feci credo me melius avere tantum quia bene olet nescio aliut quod fit ita fortes est tantum illud quod vocatur omnibus linguis placebo. Ita prorsus. Ita, interdum etiam si quedam pars dolet vel, si non potes bene spirare ad omnia, desicut sepe diximus sunt res quae aviae sciunt, et tantum quiae dicunt facimus. Aliut, quod solemus semper sumere, est team ex illa flore quae est camae melun nescio commodo vocetur sed novistis non è sumimus ad omnia etiam si caput dolet si laboramus gutture si laboramus ventre et cetera et postremum quod procerto non auditis non dum auditis est bene inter mexicanos est mos est si fuit aliquid mirum aliquid factum est aliquid malum et tu non bene te habes est in animo fortasse multum times exempli gratia anno praeterito post terremotum tunc solemus panem comedere panem bene non quili quod libet panem debet esse quidam genus qui vocatur bolillo ergo imo
anno pretérito post terremotum, tu poteras ambulare per vias, et si erat taverna panum, i davant sic gratuito, ut homines melius se avenent. Et Illudes me. ita sunt omnia quae novi. Bellelida. Bohemis. Ergo, primum quod mater medoquit, quia ea dedicit ab medico, quodam cinense, est si dolet caput multum, ponis unguem in supra nasum, et premis sic, et caput iam non dolet. Se devetis revera multum premere. Et quod mater facit est habet acum et ponit in illo loco, quia illic est illud punctum quod facit quod postea caput non dolet. Postea cum habetis vulnus, quod vultis ut celerius sanatur, aut quod habetis sanguinem, et cruor ad hoc emititur, et vultis ut sinat, ponitis supra folium ab flore, quod vocatur plantago lanceolata, et quod optimum est quod haec flos est ubique in herba. Ergo, si scitis commodo videtur, satis est caperet ponere supra. Quod quoque facimus est cum nas dolet cutur, capimus fasciam, et ponimus in aqua frigida, et hoc ponimus supra gutur, et supra hoc ponimus sacum ex materia plastica, et postea iam non dolet gutur. Ita, Vere? ita, sed Comilu. devet manere per noctem sic, et venem. Quid, ita, cum habeo alium cum illa flore aloe vera, quod tu non scis fortasse, est cum vos mordit culex aut aliut, potestis idam florem dicamus aperire, et illud quod est intus ponitis supra illud. Vemus aloe vera tantum propter hoc deomi, quia ego habeo allergiam ad colices, et non semper Aina. funguntur unguenti, sed hoc fungitur semper. Et nos bohemi utimur propter omnia alcoholem, ergo si dolent musculi, habemus alcoholem ad musculos, quod ponetet musculos, et postea non dolent ad genua. Postea quod saepefit, ego habeo sicut multi nescio conducitur. Hoc. Est illud quod geritur in auribus? Ita. In Ah. aures? Ita, illud, eta. Et Wow, grazie. saepe fit quod dolet, et ergo ponimus filum in alcoholem fortim, et ponimur per hoc, ubi ponitur ilares, quod monitor geritur in auribus, et postea venehabet. Ah, Quoque quod fit, quia nos habemus frigora, et quoque habemus calores, quoque fit in natabulo, cum manet aqua in auribus, aut propter ventem, cum intrat ventus in aures, et postea dolent aures, capitis quoque alcoholem
quam fortem potestis, et ponitis hoc in aurem, et melius est quoque ponere illic partem, dicamus, aliquid quod potest manere in aure, et si cum manet alcohol illic, quoque bene se habet. Et aliud quod ad quod bene fungitur alcohol sunt frigora. Et ergo si habetis nimis magna frigora bibitis alcoholem. Sed non cervisiam, quia cervisia non est satis. Sed quia sum bohema, debeo quoque dicere ad quod sunt est bona cervisia. Primum omnium habemus natabula cum cervisia. Ergo potestis venire in Bohemia et natare. Sunt natabula cum cervisia. Quid est tot? Si vos dolet venter, et bene. Ergo bonum est bibere cerviziam obscuram, dicamus. Non cerviziam germanam, quia illa non est obscura. Sed, et, sic, postea non dolet mente. Non, dolet caput, contra diversum. Ua, bene. Ides, apud nos, si habes aquam in aure, in auribus potius propter fortasse quia fuisti in atabulo, non? Ides, es simplex, tantum debes dormire siestam, quod evocamus nos, est hora sexta dormire, et quia habes caput, dicamus, sic positum, ipsa aqua cadit, ergo, bene habet, surgis et bene se habet, plerunque. Non ec esse est imponere alcohol emilic. Itas et aliquando fit quod aqua intrat revera intus, et non potes eam exire, et postea dolet, et quod fit hic in Bohemia, quod si hoc habes, petis medicum, et medicus capit magnum acum, et ponit in aurem. Et hoc non est bonum, non potes hoc facere multies. Et cum ego sum stulta et semper mihi hoc fit habeo hoc ponu mano alcoholem in aurem et bene me habeo bene remedia in foro romano bene aliud interrogatum quomodo haec remedia novibus Anna. Ego plerunque aput aviam, vel quia pater mi dixit. Plerunque aviam mi dixit aliqua. Tunet lida? Quomodo? Ap multis. Ap avia est ap omnibus est semper mi semper aliquid fit. Ergo cum sum aliquibi et aliquis videt quod habeo aliquid dicunt quid potes facere, ergo ab omnibus quos novi quia revera. Et quoque quaeque familia in Bohemia habet alia remedia ad omnes res, ergo quoque bone habet. Ergo, et quid dete avi, commodo scis? Ego de pane et de unguento ut credo omnes noverunt, tantum illa potio cum mele et cum mescal ut credo pater meus excogitavit. Quamquam est medicus ei non placet nobis multa medicamenta dare. Et ipse numquam sumit, etiam si male se habet non sumit. Et aliut, creditis haec remedia vere fungi, aut et si ita utimini eis anna
Ides aliqua sum vere insana. Ides avia utitur aliqua quod vere dicis non, ides hoc non filipotes, non fungitur avia. Ides est in mente tua, non vere bene abet. Sed aliqua vere funguntur. Et ides ipse medicus meus, aliquando mi dicit remedia illa. Ides est mi multum placet, quia ides etiam min non multum placet sumere medicamenta, et dicamus pilulas, et sic. Et medicus escit, et etiam quia si ego, bene, vos jam vidistis hoc a estate, si ego sumo aliquid, satisceleriter bene me habeo. Ergo non posum multa sumere, quia postea corpus delirat, non? Ergo, eta, ipse medicus mi aliquando dixit illa, ergo, aliqua funguntur vere. Es natura, ergo si bene habent ita utor. Quidete, Lida. Ego utor semper, quia ego nunquam peto medicum. Quia nunquam peto medicum, tandem cum non potu iambulare, et cum cecidit postea non recordava quid factum est, ergo postea petim medicum, sed alio modo non. Et ergo nec esse est mi. Quid dete abi? Bene, idem atque Anna, credo quaedam fungis et non omnia. Presertim illa quae sunt mirissima. Ego non narrabis, et in Mexico fiunt revera res mirissimae, cum obis et cum herbis et ita. Sed numquam usa sum, neque credo multum prodesse. Etiam non nocent, sed bo. Ita, sed neque adjuvant. Ego, fortasse fine faciamus, non? Eita, fortasse iam satis de remedis et de medicina, ergo ita valete omnes.